Abantu abahlala kwiphondo laseMpuma Koloni abanemibuzo malunga nentsholongwane yecorona bazakutsala nje umnxeba bafumane uncedo. Umphathiswa wezempilo kwiphondo laseMpuma Koloni utyale iingcali kwiziko laseMonti nezizakuphendula imibuzo malunga necoronavirus. Umphathiswa wezempilo kwelo uSindiswa Gomba uthi isebe lifuna uqinisekisa ukuba uluntu lufumana iinkcukacha ezizizo kwiingcali zeCOVID19. Iphondo laseMpuma Koloni lelinye lamaphondo anenani elisezantsi labantu abosuleleke yile ntsholongwane. Injongo zoliphulo kukunqanda ukunwena kwale ntsholongwane. Iingcali ezithe zathunyelwa kweli ziko lokwamkel'iminxeba ziquka oogqirha abajongene namachiza nabaphuma kwiofisi ejongene zabasebenzi kwaye khange baphosise maseko. Sifuna umuntu akwazi ukuphenduleka kuzo zonke ii-complaints anazo. So istaff sinayo employee wellness, sinabo abantu baka-HR, sinabo nabantu bakwa-pharmaceuticals xa abantu besithi besike saya kwashota amayeza ngenxa yale coronavirus angamanye for that matter. So senza lo msebenzi ke apha sithunyelwe seligqiza lisuka kwiofisi ka-MEC ukusukela namhlanje. Njengokuba nentshukumo kweli lizwe zimiswe iintsuku ezingama-21 kukho nabasebenzi abangaqinisekanga ukuba kufuneka bephangele. Iingcali zezempilo kweli ziko zisebenzisana namanye amasebe ukunika ingcebiso. Sifumene abantu abanengxaki into yokuba ingathi ezinye industries azikabi naziplans zokuresponda kwi-shutdown. Sifumene abantu abanengxaki abathi ewe siyazi-understand essential services ezithi makuqhubekeke but sine-concern into yoba asiboni uba benazo i-precautionary measures abazenzayo. Ezinye ke kukubonisa neengxaki ezithe uba ingathi abanye abantu basaqhubekeka into yokuba akukho nto zakutshintsha, abanye babhukishe imoto for i-service kodwa kuthiwe izaba i-shutdown. Ukwaziswa ngolwazi malunga nale ntsholongwane i-COVID-19 akuphelelanga nje kubahlali kodwa nabasebenzi kweli sebe lezempilo. Eli sebe lithe labamba indibano nabasebenzi balo libafundisa ngale ntsholongwane kwaye lichaza nokulindeleke kubasebenzi. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi ngqina ndiseMonti.